Tuni date 8, 9. 9 January. 8 January 2025. Kei lhang nom a. Mi ka koi uva. Ka ji ka cha to. Shinbi, Mami, Pagunglen, Lengunlal. Mi ko hin, kei lhang nom a to ahi. Gari khan ten, i solo phet uva, jana hi. Amana ka mu tai. Bai lo diu ham. Ten hin, lai khu bu hon uvin kani diu bu hon pi lai gari. Lai gari mo hi. Kei lhang nom a. Tuni lut thei lou ho. Kei lhang nom a ani ni sa den u hin. Mo jala to ahi, bu le me, pi ta kan ne diu hin. O hi. Hon hoi vin kipa min mo jala he. Oi. Le. Meng tui tai hon pe vin. Kipa me, kipa me. Tam ka tam tho he, ani hi. Tim lha jeng uvin. Ang tam ta am lai e. Imut nau hi. Lai hin. Mai mu gam tan. Ga lai hin. Tai mu he. Ni chan na bu ka ne ki diu tan. Date 9 nikho a. Kei lhang nom a. Date 9 January 2025. Kei lhang nom a bu ka ne pet tau. Ka tan den u he kyo he. Long te je. Lim khung jun dinga khong uva ahile. Hi ahi, tua hi, kei lhang nom a ka mu hin. Chong hi thei jong ka kilo uva. Siling jong thei ka lo hin. Chong ka ne uvin. Nia chai uva tua hi ka nga u hin. A kio tu ti le. Lim khung ka jot diu hin tua kam nau mun hi le. Lang hi kei lhang nom. Lang khu Khengjang hin, tin ka chi nau, lai mak ro chu, tiu chu hin, mak ro chung jep hi, chu ahi in, tua hin, tuan ka ngau hi ahile, gari ka ngau, gari hi hung chi pha, hung thu tu pha pha teng le, ka chi jing diu hin, jia chan ha ka kam pan tan, tunin ni chan ahi tan. Thodop na hin. Tong hi bul themkhat imu in. Themkhat imu in. Ahe pu imu in. Mi kyo in lai in. Mi din do kal chu kita nom to lo kiding jang. Imu di ko, imu di ko block kha bol nge. Mi kyo iwa. Kei hi imu na ko kang kitho da, kang kap hin. Kang kap kong lo. Kang kap kong lo hitan. Kei mu jong su ta bang bang hin. Kang kyo lum na. Kei mu nau hin. Gul jong fan ven lai hin. Ngol imu tan. Simai la. Mo imu tan. Mo imu ko tan. Kei to kei imu le tan. Imu so le tan. Abe kei imu na khong kha hin. Tua hi pung 10 makhai tan. Kam na hi kei lhang nom. In date 9 hin. January 2025 hi. Chu, hin sim kit hin. Ong patau te. Tuni date 10 January 2025 nikho a. Kei lhang nom a, an huna ka pan nau hin. An huna commander ho hiuvin. Mau hi tuni an huna pang in, tuni ne tan. An huna chi hin. Ani ho khat kan kap hi. Ani ho hi. So si si hin. Ani ho. Ong la ko tau ve. Ko bol de to tan. Sing bol de to pon. Ni same ka kihon u hin same. Oi pu ma ngin sa ai chop uva. Ka kihon u hin chi jingkah de. Chi tua ka hon u hin. Upa vin hon pe u hin. Bang hi, mess langa ji jang lo. He. Ma hoi he. Bu hon ho hi ve. Ke lang num nga ho hi ve. Dinga diong, kin, tate ho. Ke lang num nga til ho hi ve. Nga. Nga. Ai, mei ka koi u hin. Nau hi Khengjang. Ol sunga. Koi pen u hin. Tuni ani kho anga channa hitan. Dam tah khat hitai. Lai ka ginau sunga ding dinau kan kap kit e. Lha a ka ginau, ginau la jan lha a la hin date 10, 12, 11, January 2025 nikho a, tu nikho hin jan lha a la ka geu he. Khengjang mun hi e. Lai mun a khat jong film kana kap min. Ho la hi. Ma English pao thim a thim ei pao het lou he ma hi. Khengjang ho. Big fish is called a orange fish. Oh. She got an orange fish because she like orange things. Me ka ne vin. Ani ve chan a sa me ka ne nau. Khengjang mun a hin. Va po ke te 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 hin kam nau hi. Khengjang he. Kam hin. Ka ne vin. Nga ni themkhat um uvin. Kei le, cameraman. Ka um nau hi, tia hi kam bip so hitan, avang lupna vang nom tai sem pe uvin. Adam mo jong um tan. Chi hi, tuni hi ni nga ni gup chan ahitai, ka genthei nau hi, iba kilo da ham. Ana pat. Thum vei chana kan ne nau hin tun hai same i hon pe uvin, Khengjang a. Moi pu le me hon ho hi uvin. Hon tu jin. Mai he. Hon me hon. Hon ho hi ve. Ba me. Na same kun kit tai. Commander. Moi hi. Choi sa ho hi uvin. Sei da, sei da. Pathen lungset jal in boina hahsatna um jongle area sunga dia Khengjang khosung hi teng le ahung vahdoh a kile thei lou sopi mi tamtah lai mun a Khengjang mun a hin Pathen lungset jal in tu hi hen lang ahilou le lhomcha jongle vahsena aneh diu kipah sel a gari che a inkote toh kimuto toh kahse uva hiche lai mun a hi um diu a. Bu kene kipa kham diu he. Le tiemna kan nei ti e. Kipa me. Ani ho hi. Zan hi vin. Kei jong vlog a bol nge na khat ve. Nanga ho de de hin al cho. Mo bne na le. Yes. Christmas na ba, Christmas na ba sa yang we. Wa ko family kit tauvin. Ko family. Kan hin. Ani gup chan nei tan, kam nau kan dalha diu tan. Ni khon kipat doh diu tai. Che kam na mun ho hin. Che ding ho he din ngam ngam tan. Nu. Ka che diu tan. A che ding ho hin. Ngah lel val tauvin. Ai piong le iba kilo dam. Khengjang Christian Church. Kam nau mun hi. Lop dan hi mun jong hi. An dam sese tauvin no jong. Mo hi tu chunga an hon a i panpi ho hi vin. Amo jal a hi bu le me tui tah tah kan e ti chu. Kan sei to he kipa thu sang lo kan sei ne. Kipa e dam sese tauvin. Jeng kam tauvin. Bol vin. Video tai, tua hi ngah lel tauvin. Pat tai chu. Kan he sau he. Heng jang khopi a kona. Hung potdoh diu tai ti chu kan he sau hin. Nomtah in pang uvin, kipah tah in eisasa uvin, kipah lheh uvin ahi. Hichun, Khengjang khosung, houbung mite chunga kipa thu seijou louvin kahin sei ahi. Keima, MC Brian. Ha? Kachoi ken. Kakihou tauvin. Amaho kemai in, amaho kalung la lunghang diuvin. Sot val behseh phan kakham u jong akang gam tan. Tuni hi ni nga ni gup chan ahitan. Akuma sim dinga tam tho tan, kakham u jong kang gam ahitai ti chu.